Corté el video. Qué pelotudo. Bueno. Ay, no veo el tiempo. Ahí está al revés. Para. Ahí está. Ahora sí veo el tiempo. Y hay que dejarlo 1 minuto secar. Así que bueno. ¿Hasta cuándo van a hacer el video? No sé, hasta que terminemos las uñas. Y ya me noche. Bueno, ya 20 veces me dijiste que no me uniste vos. Ya sé, ya entendí. Bueno. Perdón que te hable así. Ya sé. ¿Cuánto va? 30 segundos. Y gané 2. Ay, es flúor. Dianita, cara de cachuflita. No, la hermana. Eso no iba. Ya Espera que que le voy borro a botar mi marcador. Para que vean que sí lo tengo alzado. Dianita, cara de manzanita. Ahí está Ya no mejor. ven, lo tengo al saca, pedazo de burro. ¡Saca! Re cualquiera le manda. Bueno, yo voy a poner la base coach. Mira que se llama saca, vos. Mira, Sí, pero suena chaca. Yo también lo tengo, así que... es una persona. ¡Oh no! Gael, que a la Jana se le perdió a alguien de Argentina. Creo que era Molinas. ¡Molinas! ¿No era Molina? Molina, eso. Ninguno bueno tengo para fichar. Alguno de Argentina era. Molinas. Estoy grabando, papi. Es para youtubers. Diga. Anto, Ana, Gael, Jonás. Gael y Jonás. A las 11 de la ¿Qué noche, es? a las 11, Una no hora quiero falta. escuchar que Ah, no. ni siquiera una mosca ande volando. Pero si nosotros no somos moscas. No, les aviso. Ah. Así que a las 11 los quiero a todos. No se quieren acostar, no se acuesten. Pero no quiero escuchar un ruido, no quiero estar. ¡Dejen de hacer ruido! ¡Acuéstense! Yo mañana me tengo que levantar Pero dijiste temprano. si no nos queremos acostar, que no nos acostemos. Pero no quiero Sí, yo me voy a escuchar acostar ruido. con el celular. ¿Cuánto tengo de batería? Pueden aprontar la cama, dentro de un rato aprontan todo y se Sí, quedan acá en acostarse a silencio. jugar. Y podemos Sí, acostarnos. espera que ¿Ves? termine con mi uña. ¿Estamos? Cuando Sí, termine sí, con termine. Sí, no tarda mucho. ¿Escuchamos? ¿Estamos hasta ahora? Sí. Que mañana voy a hablar bien seriamente con vos. No te dicen nada. Con nada en la boca. Mirá, Jonás. Yo punto menos. Retalo a tu hermano. Retalo. Reta a tu hermano. ¿Quién? Está concentrado. Bueno, ahora nada más poner el color. Ah, no. Así que Perdón. hermano. En... Hermano. O le digo al polar. Al pola. Al pola. Bueno, ahora vamos a ponerlo en esta mano. ¡No estoy diciendo nada! Bueno, no se peleen, chicos. Vos que ni siquiera saludás acá, hermano. Se relaja. Bueno, me voy a poner en esta uña. Bueno, esperen que haga un corte rápido. Por favor. Sí, espera. Bueno, chicos, ya me puse esto. Ahora estoy tratando de no tocar nada porque se me pega una pelusa acá y Decía el nombre. me tiro al puente. ¿Qué? ¿Cuánto? El nombre. Espera, chabón, que me tengo que poner esto. Dame 5. Bueno, ahí toma 5 años. No, jugá ahí mientras vos después hago eso. Bueno, ahora ¡Qué bajó, loco! me voy a pintar de este color y de... ¿Dónde está el blanco? No sé cuál es el de los blancos. Bueno, no sé cuál de los tres Te vas a blancos. poner este. Y un poquito de brillito arriba. Bueno, ay. Bueno, así que nos vemos cuando me pinte un poquito. Miren lo que va a decir. Yo hago todo lo que me va a la vida. Happy Bean, Happy Life. Happy Beer, Happy Life era. Ay, no. Escuchen lo que Gael va a decir. No se puede tomar. Dale like y suscríbanse. Así hacemos vivo. Y llegamos a las 50 seguidores. Y ahí vamos a hacer muchos vivos. Live. Ah, qué mala suerte. Bueno, chicos, me voy a pintar. Pásame la cabina. Bueno, ya te paso. Escuchen lo que va a decir, que va a jugar un Roblox. Dale. ¿Qué va a decir Gael? Vamos para este. Ay, no. ¿Qué juego es Ahí ese? está porque no sé. El de la silla de ruedas que yo te dije. A ver, dale vuelta. Dale vuelta y mostrá. Ay, sí, estamos. Estoy tan concentrada, pero se me sale de la... Mira vos este. Anton, mira este. Tienen que saltar ahí por el nivel y conseguir. Mostrá ahí. Voy a mostrar mi base. Ah, voy a subir un video. Yo sé cómo grabar en este juego. Bueno.
Bueno, mira acá puedo grabar, mira, aprieto acá y ya empezó. Bueno, dale. Bueno, hola chicos, estaré jugando acá. Mira mi plata. ¿Está hablando solo? No, Ana está grabando por ahí. Mira. Hola chicos, acá estoy con Gael. Hola chicos. ¿Cómo hacen para grabar? Hola chicos. Te estoy mostrando mis brains. En la planta de arriba no tengo ninguno. Está re pobre, pobre. Así que bueno chicos, Gael se puso a grabar. ¿Qué es eso? Ay, no podía grabar. Bueno, ahí está. Me pinté con el azul. Ahí un par de uñas. No, yo no Ahora, ahora me voy a pintar con el blanco. Las dos que me faltan. Bueno, yo acá me estoy secando la mano esta y me voy a pintar de este rosado lindo. Y creo que era. ¡Corre la mano! Estoy mostrando mi jueguito. Y este que es un blanquito. No, empecé a jugar a este. Pero es tiene el blanco brillito. medio con brillo. Ajá. Sí, Bueno, blanco perlado. voy a pintar un poquito. Listo. Mi bombardino Ay, qué está lindo volando. color. Ah, no, este no era. Nomás que yo no me sé pintar. Este lo voy a poner. Ay, no sé. No, sí, mejor el blanco este pues. Me andaba acordando recién cuando... Ah, no, hoy a la mañana cuando estaba mirando el juego de calamar. Me estaba acordando el día... ¿Te acordás, Ana, que yo me hice las uñas de Thanos? ¿Te acordás? Horrible. Algo. Está re feo este color. Bueno, tratando de que quede bien. Ah, acá podemos poner la cabinando. Bueno, Para que no bien horrible me quedó. No importa. borres. No importa. Sí. Yo ya estudié esto. Che, medio como que va a la casa y está acomodando un poquito en la silla, ¿no? Mal de la nada vino. Mal. Bueno, este mami lo cerró muy fuerte. Habla fuerte porque no se escucha. Bueno, este mami lo cerró muy fuerte. Tengo un partidito, ¿verdad? No, después. ¿Pero qué? Maricón. No, estoy en el fase de grupo. ¿Pero qué importa? Es muy importante. Lo podrido que hacer. ¿De qué eso se lo quiere? ¿Quieres que te muestre que estoy en fase de grupo? Si ellos antes hubiesen ido a práctica de atlético, ahora estarían en la prueba de River. Mal. No quiero. Arrasa. Sí, yo quería ir a River, pero... sí, mira, Pero hermana, vos no te das cuenta de lo que haces. ¿qué estoy haciendo? Bueno chicos, voy a cortar hasta que me termine de la uña. Bueno, por lo menos no sé. Bueno chicos, para finalizar ahora hay que poner top coat. O sea, después el color, después de secar. No me di cuenta y es de Argentina. O sea, vean, me quedó re chueco. Ignoren eso. Y es de Argentina. Bueno, ahora va el top coat. Así que con eso finalizamos las uñas. Bueno, después la otra mano. Así que bueno, nada chicos. La cara que hizo mi hermana. Bueno chicos, nos vemos en el próximo video. Chao. Manden un saludo. Gente. Decirle a lo que tienen que hacer. Tienen que darle like y suscribirnos así hacemos vivo y llegamos a los 50 Lo seguidores. dijeron 20 veces. No, lo dijo una vez. Es un recordatorio del final del video. Así que nada, chicos. Nos vemos en el próximo video. Chao.